Ibu. Sebelumnya sudah izin belum di rumah sama suami? Iya. Kompor apa-apa udah diamankan semua ya Bu? Udah dimatikan? Iya, soalnya nanti kalau lupa matiin kompor bisa kebakaran kan nanti. Sudah ya Bu? Iya, oke. Sebelum kita memulai pertemuan kita hari ini, marilah kita sama-sama mengucapkan basmalah, Bismillahirrahmanirrahim, karena pada hari ini kita bisa berkumpul kembali di pertemuan kita bulan ini ya Ibu. Nah, baiklah, boleh saya duduk Bu? Boleh ya? Ya. Oh iya, sebelumnya sudah dibawakan Bu buku pintar sama modulnya untuk pembelajaran kita hari ini yang kemarin saya suruh bawa. Sudah ya Ibu? Oke. Sebelum kita mulai, bagaimana kalau kita ice breaking dulu ya Ibu ya? Oke, biar lebih semangat lagi. Kita pagi ini akan tepuk selamat pagi ya Ibu ya. Iya. Oke. Tepuk pagi. Selamat pagi Ibu. Pagi. Luar biasa. Oke, terima kasih. Jadi pertemuan kita sebelumnya itu kita membahas tentang materi perlindungan tentang anak ya Ibu ya, perlindungan terhadap anak ya Ibu. Nah, kira-kira masih ingat nggak materi kita bulan lalu yang kita bahas tentang apa dan apa aja Bu di dalam modul sesi perlindungan anak? Ibu Rima? Iya, untuk menjaga anak ya, tidak melakukan kekerasan. Oke. Cara mendisiplinkan anak ya Bu ya. Jadi di bulan lalu kita mempelajari ada yang namanya anak istimewa. Kira-kira masih ingat nggak Bu, anak istimewa itu apa itu? Coba Ibu Ranti, masih ingat anak istimewa itu apa? Betul, terima kasih. Berarti iya, anak istimewa itu adalah anak yang membutuhkan perhatian khusus ya Ibu ya. Jadi dia memiliki apa ya? Bisa kita sebut keterbatasan fisik ataupun keterbelakangan gitu ya Bu. Jadi anak istimewa tadi anak yang memiliki anak yang membutuhkan perhatian khusus ya Bu ya. Dengan kata lain anak yang memiliki keterbatasan. Di sesi yang lalu yang kita pelajari sesi sebelumnya ada kesimpulan yang kita bahas kemarin ya Bu ya. Itu apa saja? Masih ingat Ibu? Masih ingat? Oke, benar sekali. Jadi yang pertama itu kesimpulannya, setiap sikap dan perilaku yang membuat anak menderita baik fisik, psikis, sosial terhadap anak adalah bentuk kekerasan dan perlakuan salah. Nah, yang kedua, cara mendisiplinkan anak tidak harus dengan kekerasan. Yang ketiga, kekerasan dapat terjadi di mana-mana. Dan masih banyak poin-poin lainnya Bu ya yang saya sebutkan di sesi yang lalu, bisa dibaca di modul yang sesi sebelumnya yang sudah saya fotokopi untuk dibawa kemarin ya Bu ya. Nah, di sesi sekarang kita akan mempelajari mengenai apa itu penyandang disabilitas ya Ibu ya. Nah, kira-kira ada
yang tahu arti penyandang disabilitas? Ibu Susi? Apa coba? Iya benar, terima kasih Ibu Susi. Jadi bisa dibaca tadi di buku pintar di modul ya Bu ya. Jadi di plicat 1 itu ada pengertian penyandang disabilitas. Jadi penyandang disabilitas adalah setiap orang yang mengalami keterbatasan fisik, intelektual, mental, dan atau sensorik dalam jangka waktu lama. Bu, apa itu penyandang disabilitas? Ya, setiap orang yang mengalami keterbatasan fisik, intelektual, mental, dan atau sensorik dalam jangka waktu lama yang dalam berinteraksi dengan lingkungan dapat mengalami hambatan dan kesulitan untuk berpartisipasi. Oke. Sebelumnya sudah pernah menonton yang bulan kemarin kita menonton film Gitun ya Bu ya, Gitun Anak Istimewa. Ya, di sana kan bisa kita lihat tentang penyandang disabilitas sama anak istimewa. Ya, kata lain penyandang disabilitas itu bisa dengan kata anak istimewa itu salah satu penyandang disabilitas ya. Nah, sekarang saya mau minta ibu-ibu nanti duduknya berpasangan. Saya buat sepasang ya ibu-ibu. Ibu Yuni sama Ibu Santi, Ibu Yeni sama Ibu Susi nanti berpasangan. Nah, kemudian kita lihat lembar di 13.1. Di lembar 13.1 dibaca ya ibu di modul buku pintarnya. Ya, di sana nanti ada permainan tanpa tangan tanpa suara. Nah, nanti saya minta ada peserta yang tangan satunya diikat, peserta 2 untuk mengikat tangannya, dan peserta 1 untuk menutup mulutnya. Nanti peserta 1 diminta untuk menyampaikan kalimat yang sudah diberikan oleh peserta 2 tanpa mengucapkan atau menuliskan kalimat. Nah, hanya boleh memperagakan. Jadi peserta 2 itu yang ditutup matanya itu nanti akan menyampaikan suatu kalimat, dan peserta 1 akan menuliskannya. Oke. Nah, tapi menulisnya tanpa menggunakan tangan ya ibu ya. Karena kan tangannya nanti diikat, jadi gunakan apa saja itu, entah mulut atau kaki terserah, yang penting jangan pakai tangan. Oke. Nah, oke. Saya mulai dalam hitungan 10 detik. Silakan Ibu Susi memperagakannya dan Ibu Santi juga memperagakannya. Oke, sudah. Ini kertasnya, silakan ditulis. Ya. Sudah? Oke. Nah, setelah tadi dibuat berpasangnya, saya mau tanya apa perasaannya Ibu Susi tadi waktu tangannya diikat sama Ibu Santi, waktu mau menulis gimana? Susah? Nah, terus Ibu Ranti waktu matanya ditutup sama Ibu Leni gimana? Susah juga ya. Nah, jadi waktu menerima pesannya itu gimana? Mudah, sulit ya. Iya, jadi kan bisa kita review ya. Jadi film itu bahwa dari itu tadi bisa kita lihat kalau kita umpamakan yang tidak ada tangan, tidak ada bisa melihat tadi, itu kan sama seperti penyandang disabilitas ya Bu ya. Jadi saat
aktivitas atau menyampaikan satu kalimat itu sangat sulit. Jadi sikap kita atau masyarakat di sekitar terhadap penyandang disabilitas itu seharusnya sebaiknya bagaimana menurut Ibu? Betul sekali. Jadi kita itu harus bisa memperlakukan mereka dengan baik. Jadi jangan istilahnya kita membuat mereka menjadi bersedih dengan kekurangan yang mereka miliki. Ya, bisa ditangkap dari penjelasan saya sampai sini poin-poinnya Ibu-ibu. Ya, jadi kan kesimpulannya penyandang disabilitas itu adalah setiap orang yang memiliki keterbatasan fisik, intelektual, mental atau sensorik dalam jangka waktu lama dengan lingkungannya, sehingga mengalami hambatan dan kesulitan untuk berpartisipasi secara penuh dengan warga negara yang lainnya. Nah, jadi di flipchart 1 tadi kan bisa kita lihat itu pengertiannya. Nah, pada poin ini bahwa kita bisa melihat anak istimewa, penyandang disabilitas dan penyandang cacat merupakan hal yang sama. Jadi itu adalah sebutan yang sama ya Bu ya, cuman beda kalimat aja. Istilah yang digunakan selama proses pembelajaran adalah penyandang disabilitas. Oke, sampai sini ada yang mau ditanyakan tentang penyandang disabilitas? Kira-kira di lingkungannya apakah ada yang memiliki keterbatasan seperti ini? Ada ya? Ya. Nah, jadi saya harapkan nanti di saat pulang ke rumah atau saat berpapasan dengan orang-orang yang memiliki keterbatasan seperti ini, ibu-ibu bisa menerapkan materi-materi yang didapat dari sesi yang saya sudah bagikan ini. Nanti untuk sesi selanjutnya, di langkah selanjutnya itu kita masih membahas juga tentang disabilitas ya ibu-ibu ya. Nanti akan dilanjutkan sama teman saya. Nah, teman saya Merah. Nah, dia akan memaparkan untuk langkah selanjutnya. Jika tidak ada pertanyaan lagi, saya kembalikan ke teman saya untuk melanjutkan.